Thla ka cam ta lai. A liangan a kan dawtu kan Pathian Bawipa, tuzan lei caan zongah minung fimnak nih a phak kho lomi na bia fianter ding ka dir tikah nangmah na ka telpi lo ahcun pingpang ka kalpi ahcun chiatserh ka si sual hnga. Lamping ah ka hroi sual nakhnga ruahnak ṭhalo ah ka kalpi sual hna hnga. Na bia cu na thlah tikah rianṭuan lo in a kir bal lo. Rian a ṭuannak hi mi kha thilri a pe bal fawn lo. Rian a ṭuannak ah cun mi hi luatnak a pek tawn hna i ceunak a pek tawn hna i kalnak lam a chimh tawn hna i lawmnak a khahter tawn i hnangamnak khahter tawn ruahchannak a pek tawn bantukin maw ka pa nihin zongah na bia hung kan pe ṭhan law nangmah lila rian rak ṭuan in WACCC Khrihfabu he online a ngaitu vialte hna he na bia ah na kan fianter i hi vawlei thil sining vialte kan fiang i kan nun kan i fian hnuah kalnak lam kan i fian i kan phaknak ding zong kan i fian khawh nakhnga caan nangmah rak la law rak kan hruai hram ko tiah Bawipa Jesuh min in zangfah hal i thla ka cam ka Pathian. Amen. Tuchun caan zongah caan ṭha bik Bawipa nih a kan pek. Baibal bia hmunkhat te ah kan hin hrawmṭi dingah ka duhmi cu Isaiah 53 kha a si i zaangfahnak tein nan Baibal te kha nan rak kau cio dingah ka duh i Pathian bia hi a thlum al tuk hringhran i a thuk i a thuk i a thlum almi vialte hna kha thlarau bia in biatak te ngaih tik lawngah co khawh a si i ru le thlek tiang kha a hlanh khotu a si i hlial atu i kan chimmi hi aho nih dah a rak kan zumh khawh hnga? Hi thil ah hin Bawipa kut aa tel kha aho nih dah an hmuh khawh hnga? Vawlei car i a keumi thingkung bantuk a sal cu a rak ṭhang. Cucu Bawipa duh nih a si. Zoh kan duh hna hnga ding ah i dawhnak le rumra zeihmanh a ngei lo. Iang zeihmanh a ngei lo i a pumrua zong a chuak thiammi a si lo. Zeihmanh ah kan rak rel lo i kan rak hlawt. Ngaihchiatnak le nganfahnak kha a rak in hna. Ahohmanh nih a zoh hmanh kan rak zoh duh lo. Zei ah a rel in kan rak rel hrimhrim lo. Asinain zawtnak a ingmi cu kanmah nih kan rak in hngami kha a si i Nganfahnak a tuarmi cu kanmah nih kan rak tuar hngami kha a si. Temnak a ingmi cu Pathian nih a cungah dantatnak a tluntermi a si tiin kan rak ruah zungzal. Sihmanhsehlaw hma a in cu kan sual ruangah a rak si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A ingmi dantatnak in luatnak kan hmuh i an tuknak vual in damnak kan hmuh. Kannih cu kan dihlak in a tlaumi tuu bantuk kan si. Kan duhnak cio paoh ah khan kan rak kal. Cucaah dantatnak cu Bawipa nih amah cung tu ah khan a tlunter i cu dantatnak cu kanmah tu nih kan in awk a rak simi kha a si. Fakpi in an hrem. Asinain dai tein aa in ko. Bia kaa khat hmanh a chim lo. Thah awkah an kalpimi tuufa bantuk le a hmul mek awkah an hruaimi tuu bantukin awn au lo tein a um. An tlaih thah awk in bia an khiah i thah awkah an kalpi. Zeiti a va um te lai ding kha ahohmanh an zei a pawi lo. Sualnak zeihmanh a tuah bal lo. Nain le lih pakhat hmanh a chim bal lo nain misual hna he khan thlan khat ah an vuiṭi i mirum hna sinah khan an vui. Bawipa nih aa thawh i Temnak a inn cu ka rak duhmi a si ko. Thihnak cu ngaihthiamnak a umtertu raithawinak a si. Cucaah a tefa kha a hmuh hna lai i chan saupi a nung lai. Cun amah thawngin khua ka khanmi cu a tling lai. Amah thawngin khua ka khanmi cu a tling lai. Pathian khuakhannak a tlintertu, a daw tukmi a fapa neihchunh kan Bawipa Jesuh Khrih nihin ah hin a thih ni a si i Mirang nih zei ruang ah Good Friday an ti hnga? Kan Lai ah holh zong leh zong ka thiam lo i timi hi ka ruat tikah tiphu hrimhrim a rak si. A sining taktak zoh ahcun Good Friday ti tlak ngam ding khi a si lo. Khua mui lio, hremnak tuar lio, thisen luan lio, ai lio, hram lio, kiu lio, tep in lio a si caah Sar thi thi lio cu ahohmanh nih ni ṭha tiah an ti bal lo i mi thah lai nawn lio ah cun ahohmanh nih ni ṭha tiah an ti bal lo i asinain zei ruangah dah cacawn ni nga ṭha ṭha taktak mi ni nga hawi dang ni nga he aa lo lo nihin ni nga cu ni ṭha si ni nga ṭha si Good Friday a si. Friday tampi kan hman ko bu zongah atu lio Friday cacawn ni nga cu ṭha tuk. Zeicaah tiah cun hlaphuahtu nih kan ca a ṭha, a ṭha tiah ti bantukin kan caah Friday cu a ṭha bik caan a si. Zeicahtiah cun Khrihfa aa thawknak a si. Khrihfa timi aa thawknak a si. Nuhlun a donghnak a si i nunthar aa thawknak a si. Thihnak cu donghter a si i nunnak aa thawk ni a si. Thihnak le nunnak an i tuhunnak hmun a si. Vailamtah cu. Satan pennak cu donghter a si i Pathian pennak aa thawk ni a si caah a biapi tuk. Nawlbia a donghnak ni a si i zaangfahnak aa thawk ni a si caah a biapi tuk. Thihnak le nunnak an i tawnnak hmun a si i cu bantuk program le thil cu Genesis chan ah khan Pathian nih a rak thawk cangmi a si i AD kum 30 ah lawnglawng ah a tling. Kan hnulei kum 700 BC 700 ah khan Isaiah nih a rak chim chung i kum saupi a rau i atu Bible ka relmi kha nan rel a si ahcun nan rel a si ahcun Gethsemane dum in a phak hlan in Jesuh a chuah kan aa thawknak in harnak a tonnak dum in a tuarinnak vailam a thihnak tiang a tuanbia kha a sining cang kha kan hnung le BC 700 ah Isaiah nih fiang tein a hung chim dih timi cu atu ka relmi nih khan fianter taktak khi si. Cucu Pathian program a si i kan Bawipa Jesuh Khrih a thih lai te ah bia pasarih a chim i bia pasarih a chimmi chungah pakhat te Genesis chung bia te a hung lakmi cu a nu kha minu tiah a auh. Jesuh Khrih nih hin a nu hi ka nu tiah au loin minung nu tiah a aumi hi Kana khua nupi ṭhitnak ah voikhat a au i atu a voihnihnak a si i Genesis chungah cun nu nu nangmah cu rul he ral nan si lai a zungzal i ral nan si lai maw rul nu nih hin tha an zal lai a nangmah nih a ke dil na cuk lai tiah a rak timi nu kha Jesuh Khrih zong nih a hung lak kan hmuh tikah hin a hung lak kan hmuh tikah hin hi program hi vawlei hram thawk in aa thawk i AD kum 30 lawng ah hin Pathian nih tlam a tlinter kan hmuh i kan Bawipa Jesuh Khrih hi a thi lio ah hin amah kum hi 33 le 36 kum hi a si lai tiah an ruah i cucu mino te a si lio caan kha a si. Cucaah cu nihin hi bantuk caan tlingnak caan chung zongah sunglawi taktak in kannih vialte zong nih Pathian biatak thazaang ka hung lak ṭhan i kan hung fian ṭhan ding ah Jesuh Khrih min in kan sawm hna i Pathian sin zongah bawmhnak ka hal. Zeicahtiah vailamtahnak tel loin Khrihfa nun a um kho lo. Tuak hmanh, tuak hmanh. Vailamtahnak phak lo in atu ka chim kha thihnak le nunnak ri a si. Nawlbia a dong i zangfahnak aa thawknak a si. Chiatsernak a dong i nunnak aa thawknak a si. Thihnak ah thawk i a dong i nunnak ah thawk Satan pennak dongter a si i Pathian peknak thawk ni a si caah nihin ah hin ṭha tein na tuak si setmat i vailamtah lam dah ti lo ahcun lamdang a um lo mi a si caah vailamtahnak tel loin Khrihfa nun zong a um kho lo caah hi vailamtah kong hi a biapi tuk hi Khrih tel loin Khrihfa nun cawn khawh zong a si lo bantuk hin vailamtah tel loin Khrihfa timi um kho lo. Thisen tel loin Khrihfa nun cawn khawh a si lo ti cu kan Bawipa Jesuh Khrih fah taktak in a thihnak nih a langhter caah zumtu lamthluan kan kal tikah vailamtah pal pah lo cun zumtu lamthluan a hmaanmi a dikmi lam a si kho lo ti kha nihin ah hin kan fian ding ka duh. Cucaah kan Khrihfa labu zongah vancung khua vailamtah lam in kal a herh. Vancung khua vailamtah lam in kal a herh. A hung pi rih. Hi hlei lamdang a um lo. Tuak hmanh u. Hi hla phuah hi phuah sawsawh si lo. Pathian bia tak a sining te tak kha phuah mi si. Amah a feeling sawsawh na a phuah mi si lo. Pathian sining le minung kan sining le Pathian sinah kan phak ding ning ani la a sining taktak kha pem blak in a pem khawh ca hi la phuah mi si. Vancung khua vailamtah lam in kal a herh. Vailamtah lam dah ti lo cu vancung khua phak khawh a si lo tinak a si. Hi hlei lam dang um lo ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a ti. Ka pa sinah phaknak lam cu keimah lawng a si. Keimah dah ti lo ah ahohmanh ka pa sinah an pha kho lo ti. Cucaah vailamtah thawngṭha nakin kan ca i thawngṭha dang um kho lo. Israel mi cu Pathian pekmi cungah vuivai caah Pathian nih chiatsernak in rul a thlah nawn hai an thi. Sihmanhsehlaw cu chiatsernak rul lila nih cun chiatsernak chungin a luatter hna bantukin thihnak kan tuannak chiatsermi thlarau pumsa thihnak cu chiatsernak vailamtah cung thihnak nih donghter a si ve. Zei ruangah na cucu ka chim khawh? Chiatsermi vialte cu thing chungah thlai a si lai ti cu. An thlai hnu ah hin chiatsermi vialte vailamtah an thlai hnu ah an chiatsernak a dong tinak a si. Chiatsernak hna i an dawhnak cu thing chung thlai kha si tiah Deuteronomy ah fiang te kan hmuh bantukin Kannih nih chiatsernak kan rak tuahmi vialte cu chiatsernak lila nih a dongter. Cu dongternak cu nihin vailamtahnak an thahnak a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Pathian cu a biakam a let lo tu Pathian si caah zeitin a biakam cu let lo chiatser amah bia lila a si. Amah bia lila a si. Pathian bia lila a si. A bia lila cu amah nih a tlinter hrimhrim a har caah a tlinter bakmi si. Zeitluk a fah zong ah a daw tukmi hna kan nih hna. A sinah kan phak khawhnak hnga ding caah chiatsermi vailam a thleng thai dah ti lo ahcun lamdang a um lo caah a fapa hung pekmi si. Cucaah a rul nih a cuk hna i a rul lila nih an thi nain rul lila cu an nunnak a si i chiatsernak in dantat kan si chiatsernak lila a donghnak i kannih cu nunnak a kan peknak a si caah hi vailamtah chiatsernak cu kan caan nunnak a si. Vailamtah cu ka caah aa dawh. Vailamtah cu ka caah a rimhmuimi a si. Vailamtahnak cu ka duh. Vailamtah lo cu ka duh, ka ta a si. Zeicahtiah chiatsernak Ka ca i chiatsernak a donghnak a si. Cucu caah cu nihin ah hin kannih caah hi vailamtahnak the message of cross vailamtah thawngṭha vailamtah thawngṭha nihin tu caan ah hin vailamtahnak hin a caah thawngṭha an phuartu thawngṭha an phurtu luatnak an pemi vailamtah sunglawi taktak in vailamtah na zoh tikah na sualnak kha naa hmuh i cu sualnak chia sermi vialte vailamtahnak cungah thah cang ding a si rau a re theimi le thilrimi vialte hna ka sinah i din u. Vailamtahnak cu kan i dinhnak hmun a si. Vailamtahnak cu kan i dinhnak hmun a si. Kan sualnak thilri vialte kan ṭhumnak a si. Cucaah cu vailamtahnak dah ti lo ahcun sual ngaihthiamnak sual thiannak lam a um lo ee. Isaiah 53 panganak. Sihmanhsehlaw hma a in cu kan sual ruangah a rak si i ti. Na zei ruang dah cucu ka hmuh lak duh ti ahcun zei ruangah dah kan Bawipa Jesuh Khrih hi vailamtah thengmang ahcun thi a hau i cu thi hman ahcun chiatsermi chiatsernak thing cung thlai bakin thlai a hernak a her hrimnak luat khawh a si lonak hrim zei ruangah dah si ti cu kan fian a hau. Minu pumsa in tuar a har tukmi a si caah a caah in a har tukmi a si caah thla a cam taktak i Gethsemane thla a cam ah khan rel law atu lio atu naite ka rel i ka hung hmuh tharmi cu a re a theih tuk lio ah khan vancungmi nih an rak hnemh te. Mi an rethei tuk i kan hawikom hna an retheih tuk ah hin retheihnak in an luat hlei lo ko lai nain kan hnemh tawn hna bantukin a retheih an zo kho lo tuk caah an rak hnemh. Asinain an hnemhnak nih luatnak a pe hlei lo ti kha i hngalh ko bu cungah an amah bantuk tein rethei an rak tuarpi ve tinak a si. Amah bantuk tein thilri an rak phurpi ve, an rak hnemh, vancungmi in an rak hnemh ti. A celh hringhran lo caah cutluk cun a ritmi phur kha a cungah a tlun, a tlun i a tuarnak, a innak kha a fak taktakmi khi a si i cu a fak taktakmi thil kha a ruang phur a rit taktakmi a ruang Khalei kam ah na sinah vun fianter chih ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih Gethsemane in aa thawk kha thla a cam dih khan cun Pathian Jesuh a si ti lo, Pathian minung a si cang timi kha chim ka duh. Minung a si cang. Zeicahtiah minung lakah cun thi a hau cang lai caah minung naa thawk cang. Minung tuar in a tuar cang lai. Minung har a har cang lai. Minung sual phawt in sual a phawt cang lai. Kha a ruah tikah na cel hringhran lo ca thla cam kan si. Taksa in ral do ding ah an rak ruat nain taksa in ral tei ding a si lo ti kha a fian tuk caah Judah Zakaria le a hawi tlangbawi hna an rat ah khan Zei ruangah dah damiah ma ka si ti khan an tluk dih cu. Khat tluk khan huham a neimi Pathian a si. Peter nih pakhat pa na khu khanam tein a vun lak ah khan Peter tong hla vainam i Do caan a si lo. Vainam i do caan a si lo. Vainam i do caan a si ahcun vancungmi ka auh hna lai i ralkap tampi an hung lai i hi vialte hna cu ti a si lo. Zeidah kan doh lai? Khuachia ṭhalo thinlung chungah rian a ṭuanmi thlaici ṭhalo ṭhawnnak mi thinlung mi nunnak chungah thlaici tuhmi chiatserhnak kha doh a hau. Namte in na tan dih zong ah kha thi kho lai lo. Meithal in a kah zong kha kha a lo kho lai lo. Aa chuah ke bik mi si. Kha chungah khan luh lo ahcun hrawh khawh si ti lo. Kha chungah kha va tel ve lo ahcun kha chiat sernak cu luat khawh si ti lo Peter. Ah, a hung fiang tuk cang. A hung fian tuk cang. Thla a cammi kha rak phu. Salm 53 panga sihmanhseh law hliamhma sihmanhsehlaw hma a inmi cu kan sualnak rungah a si. Hiti hin si. Kan sual hma a inmi cu ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hma a inmi hi a tam tuk. Hma a inmi cu kan sual rungah a si ti. Bible ca a lehmi hna cheukhat ahcun nawl buar ruangah a si ti hma a inmi hi. Nawl buar cu Pathian bia ngei lo a si. Pathian bia ngei lo cu sual a si. Ṭihnung tuk he. Kan fiang lo e. Pathian bia bantukin nuan lo i mah ruahnak in tuah hi cu sual a si ti. Zeicahtiah khoika na aa thawk? Adam le Evi ei hlah u a timi cu Pathian nawl si. Pathian nawl bia a si. Pathian pekmi a si. Sihmanhsehlaw anmah Pathian bia nakin zeidah an duh deuh? An thluak a hman. Pathian nawl an buar. Pathian nawl an buar. Pathian bia bantuk an zul lo. Ei hlah u. Nan ei ahcun nan ei ni bak in nan thi lai ti. Pathian cu a bia a let kho lo tu a si caah an ei ni bak in cu hna cu an thi taktak ve. Pathian hmai an thi. Nawl buar. Cucaah hliamhma hliamhma a tuar kha hliamhma hma a tuar kha kannih vialte nih Pathian bia nawl nawl Pathian nawl bia kan buar i Pathian nawl buar cu nawlbia buar cu sual a si. Kan sual ruangah hma a innak kha a si. Cu cu Pathian nawl buar, Pathian nawlbia tuah lo, a chim ning bantukin tuah lo, a phi a chuahtertu cu thihnak a si. Chim cia, nan ei ahcun nan thi lai. A ngan taktakmi sualnak tuah a si. Pathian bia ngaih lo hi. A bia zum lo hi, a bia bantuk in nuan lo hi. A ngan taktakmi thihnak tiang a phakmi sual a rak si cu. Cu sualnak nih a chuahpimi sualnak thihnak an sualnak nih a chuahpimi hliamhma a tuarnak cu hliamhma a fak taktaknak le tuar a harnak cu nihin zongah kan tuar bantukin hell ram ah kan tuar ding khi a si. Hell ram ah hliamhma kan tuar dingmi hi minung hmur laka in a fahnak hrilhfiah awk ṭha lo ko tiangin a tuar dingmi hliamhma kan tuar dingmi hliamhma a si. Cu hliamhma vialte cu Jesuh nih a tuar dih tikah a in dih tikah kanmah tuar nawlh ding um lo ko tiangin Jesuh nih a kan tuarpiak. Tuknak a huah cu kan ṭhat lo rungah tuknak an huah cu kan ṭhat lo rungah a rak si ti. Tuknak ati kan ṭhat lo rungah ti. Cu sualnak theipar cu ṭhat lonak minung cu ṭhat lonak nih Pathian hmaika minung hi zeitluk in dah kan ṭhat lo. Asinain minung hi zeidah kan duh bik? Ṭhat kan duh bik. Ṭhat kan i zuam bik. Thil ṭha tuah kan duh bik. Mi ṭha si kan duh bik. A zuam zong kan i zuam. Asinain Pathian hmaika ah mi ṭhalo kan si zungzal. Pathian bia nih kan dihlak in misual kan si, kan thil tuahmi a ṭha bik. Na thil tuahmi, ka thil tuahmi a ṭha bik naa zuam i he tiah taksa le na ṭang le fimnak zong na chuahmi a ṭha bik na timi hmanh nih ti puanchia fihnung a si Pathian hmai ah. Chim duhmi cu thil ṭha a ṭha bik na a zuammi zong Pathian hmaika a ṭhami pakhat a um lo ti. Cutluk cu a ṭha lomi kan si, a ṭha lo pengmi na thi tiang na ṭha lai lo, ka ṭha lai lo, ṭhat i zuam peng hi ṭhat lo chin lengmang nak a si. Ṭhat i zuam peng hi ngaihthiamnak, Pathian ṭhatnak kan cung tlunter khawh lonak a si. Zeicahtiah ahohmanh mi ṭha kan um lo. Isaiah 64 paruk ah a si. Kawl holh cun zeiti dah ti ti a can no do ne si te hmia si te hmia ti sing cia chin လုံးဝမရှိပါကျွန်တော်တို့အသက်တာ၌လူသားရေလို့ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာဘသူမှကောင်းသောသူတယောက်မှမရှိဖျားသခင်ရှင်း၌ကျွန်တော်တို့လုံနိုင်သောအရာကောင်းသောအရာအကောင်းဆုံးသောအရာဟာဖျားသခင်ရှင်းမှောက်တော်၌ယွန်စရာအကောင်းဆုံးသောအဝတ်စုံနဲ့တူတယ်တဲ့အဲ့ဒီလောက်ထိဖျားသခင်ရှင်းမှောက်တော်၌မကောင်းသောသူများဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့ဖျားသခင်ရဲ့ဒဏ်ခံခြင်းရိုက်ခြင်းခံရခြင်းရဲ့အကြောင်းကကျွန်တော်တို့အားလုံးမကောင်းသောသူများဖြစ်တဲ့အတွက်မကောင်းတဲ့အရာအတွက်ကြောင့်ယေရှုဖခင်ဟာရိုက်နှက်ခြင်းကိုခံတယ် Sinain Pathian lei kap kan zoh ahcun Pathian cu a zungzal in a ṭhami a si. David siangpahrang nih cun Pathian ṭhatnak cu a tling tuk a ti. Isaiah lila nih a thiannak huham a hmuh i vancungmi hna nih hin a thiang, a thiang, a thiang tiah Pathian cu an thangṭhat. A thian tuk ah chim awk hngal lo in a thiang a thiang tiah an thangṭhat. Cutluk dah a thiang. Cutluk mi ṭha. Cutluk ṭhatnak a tling. Cutluk a dingmi Pathian a si. Cu bantuk a thiangmi Pathian umnak hmun ah hi tluk in a ṭha lo tukmi, ṭha lo tukmi hna le umṭi khawh a si hnga maw? Ṭhatnak kan tuahmi a ṭha bik man Pathian hmaika puanchia tlek tuk man a si lomi minung nih cutluk a ṭhami Pathian he vancung khua khua kan sa ṭi kho hnga maw? အဲ့ဒါလောက်ထိမကောင်းတဲ့သူဟာကောင်းကင်နိုင်ငံတော်နဲ့တန်ဆေးသောဘုရားသခင်နဲ့အပြစ်ကင်းသောဘုရားသခင်နဲ့အင်မတန်မှကောင်းသောဘုရားသခင်အတူတူအသက်ရှင်လို့မဖြစ်ဘူး။လုံးဝမဖြစ်နိုင်တဲ့အရာဖြစ်တယ်။ A ṭha lo tukmi hna umṭi khawh a si hnga maw? Sualnak pel hmanh a ngei lomi Jesuh he vanram ah kan umṭi kho hnga maw? Lam a um lo. Horkuang thukpi nih a kan dan. Kan umnak ding cu misual khuachia umnak hremhmun lawng a co ding kan si. Cu bantuk puanchia bantukin fih a nomi duhnung in a khawl khotu vawleicung sapiat a um lo. Cu bantuk in a thurhnawmmi အဲ့လောက်ထိညစ်ပတ်နေတယ်မတန့်စင်တဲ့အပြစ်များနဲ့လူကိုတန့်စင်အောင်ဆေးကြောနိုင်တဲ့ကဘာပေါ်၌စပ်ပြမရှိဘူး။ Asinain Hawhra bantukin Pathian hmaika ah kan thian khawhnak hnga ding caah a khawl khotu cu Jesuh thisen si. Mak tu thlarau nih fianter ko hna seh. Cucaah cu Jesuh Khrih thisen dah ti loin thi tuk a thiang lo miding lo hi Pathian hmaika miding kan si kho hrim lo. Allah um lo. Pathian sin zong khua kan sa kho lai lo. အဲ့ဒီမှာတန့်စင်သောအရာကိုဖြူစင်အောင်လုပ်နိုင်တဲ့ယေရှုဖခင်ရဲ့သွေးတော်တစ်ခုတည်းသာလျှင်ဖြစ်တယ်။မိုးပွင့်ကဲ့သို့ဖြူစင်အောင်ဟေဟေရှယ Isaiah lila nih misualnak cu senduh bantukin sen hmanhsehlaw hawhra bantukin ka ranter lai tiah Pathian bia Pathian nih ra tuah u ruat ti to hna usih zeitluk tu a sen a sen hmanh a duk in a duk mi cu hawhra bantukin ka ranter lai. Hlaphuahtu zong nih Khrihfa hlabu zong nih hawhra bantuk rannak ah i kholh tuah u. A thi chung ṭhawnnak, ṭhawnnak a um. Cucaah vailamtah, Jesuh Khrih vailamtah, Jesuh thisen cu hi kan nunnak hnga ding ca zeitluk a biapi mi na si. Zeirus ti hawhra Jesuh Khrih thisen in him ta rim a hau. In him ta rim kan hau. Vailamtah cu tanpa rim hau. Vailamtah cu tong ta rim kan hau. Vailamtah cu pan rim kan hau. Jesuh thi dang cu thi ve rim kan hau. Cu lo cu Pathian hmai kan sual a thiang kho lo. Pathian hmai ah fi a nungmi cu hawhra bangin rang in a thiangmi in a kan hmuhter i amah he hmunkhat ah Eden, Eden dum ah umṭi ṭhan ding in tuknak hliam harnak a in hi a si. Jesuh tuknak ah an hmanmi zeitluk in dah Jesuh hi dantatnak an tuknak vual hi zeitluk in a fah. A tuar taktak. An tuknak ti hi Bible dictionary ah ka zoh i an tuknak an tlaihmi Pilate inn hmai ah an tuknak kha Sanhedrin tlangbawi hna hmaika ah an cil an chak i he tiah an nehsawh an caw de cu lawng a za lo Pilate hmaika bak ah an tukmi an hmanmi kha a tlaihnak hi thing a si. A pa nih an hung pemi kha saphaw a si. Cu saphaw cu a nemmi saphaw. Zeitik caan paoh i aa kui khomi a nem khomi saphaw. A saphaw a donghnak ahcun hrihrual te an pe. Cu hrihrual ahcun a hak taktakmi rup rup hme tete pum thum pum thum in an ṭem chih. Cu pum thum tu zei ruang an ṭem chih. Mi an tuk bak ah khan an chungah a pil i an ti a lak chih. Zeitluk in a fa lai tiah fa kho chung fa in fa ding in an tuahmi mi tuknak ding an tuahmi a si. Kha kha bak khan Jesuh an tuk. A tit hna a la dih. A thi a luang. A cel hrimhrim lo. A tlo ka ti kha Pathian minung a si kha. Pathian a si lo. Minung fa tuar na tuar cang ka kha. Pathian a si tuar kho ko lai ti hlau minung na tuar cang kha. Zeicahtiah Pathian cu minung a rei cannak cu minung sual lakah luh ding ah a rat caah a si. Mui lakah mui lakah lak rat ding ah minung bantukin minung bakin Mary chung a chuah hnawhchanmi cu khakha si. A tuanbia taktak cu zeitluk in a fah lai. Roma cozah nih hin an tuk tikah voi 30 le voi kuan an tuk lai. Cu pin cu nan tu kho lo timi upadi an nei ti si. Asinain Judah mi hi upadi an nei lo. Zeitik caan 39 pin lei zong tuk peng a si. Judah mi cu. Catu cu kan Bawipa Jesuh Khrih ni zan ah Gethsemane dum ah nihin ah Sanhedrin pa sin ah zan ah zan khua dei thaizing khua dei lai tiang an hrem rawl an ei ti lo ti a din ti lo har bak an an hren A putmi vailamtah he a putmi vailamtah he vailamtah a ritmi he an tuak tikah pawng 300 a rit an ti. Cun kilogram cun 135 a si an ti. Sinain kha vialte 300 pi kha Jesuh Khrih nih a phur kho men lai lo caah a kut lawnglawng hi a kut te vailamtah kut kha a cuai an thlai tikah pawng 100 a si i a putmi hi a kut lawng a si kho men ti an ti. Pawng 100 a si zongah a rit tuk. Meng khat le cheu a hla. Jerusalem hi Kalkota hi meng khat le cheu a hla. Cu meng khat le cheu a hlami cu vailamtah an put ter i pawng 100 mi cu aa put i cu lakah cun a ti Rome cozah nih chiatsernak ah an tarmi vialte lakah an tuah bal lomi hling luchin zong Jesuh an chin chih ti si. Judah mi nan chinmi a si. Hling luchin chin tikah a thi a luang. Nizan i an tuknak vialte a vual vialte chungah tho an tla, tho nih a tlanh hna. Cu ahcun ni lin lak ahcun zinglei in an kalpi i zinglei 9 hrawng 8 9 hrawng khin an kalpi. Kalkota tang an kaipi. Vailamtah Kalkota tlang Jerusalem i Kalkota tlang karlak vialte hin voi thum bak a tu an ti. Celh ti lo. Cu ahcun Jesuh Khrih bia pakhat te ka hung ka hung philh ka hung theimi cu nu vialte kha an celh ti lo i an ṭap an ṭap an zoh ngan hrimhrim lo in an ṭap. Jesuh Khrih nih a lehmi hna cu ṭap hlah u, nanmah le nan fale ca tu ah khan va ṭap u ti. Oh. Zeidah chim duh ve? Keimah caah cu ṭap hlah, keimah cu an ca i ka thi lai. Nan ṭap dingmi cu nan fale ca nih an ka zumh khawh nakhnga ding ca tu ka ṭap u. Keimah an ca i ka thimi an theih khawh nak ca cu ka ṭap u. Keimah tu cu ka pa sinah pek chan dingah ahohmanh hnek lo tein ka pek cang. Nan tuarinak vialte, tuhnak vual vialte, hliamhma vialte hi vawlei cungah nan tuar lawng a si lo, hell ram zong nan tuar rang hnga lo cang ka tuar dih cang. Nan ka so i nan mitthli a tla. Kei cu ka luat te lai. Nan fale kha keimah nan ka zo nan bi a thli a tlak bantuk tein an tuar ve te lai. An ka zum lo bak an tuar lai. Cucaah cun anmah ca tu ah khan thla va cam u. Tiah kan Bawipa Jesuh Khrih a ti a timi bia kha ka vun theih. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih cu cu ti cun an kalpi i fahnak phunkip an tuatter. Tuknak ah hua cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. Ai mi nan tatnak in luatnak kan hmuh. Khatluk in ai mi ai mi kha kanmah kan luatnak hnga ding caah a rak si i an tuknak vual in damnak kan hmuh. Mah hi voi tampi ka ruat. Thla kan cam tikah khin zawt a zawt fahmi hna sin zongah kan chim tawnmi cu an tuknak vual in damnak kan hmuh ti. Tha kan cam i voikhat te kan va dam zongah vawlei cungah har tuarnak kan luat kho lo. Zeidah chim dah duhnak a si hnga? An tuknak vual in damnak hell chung in kan luat i Pathian kut chungah amah a pennak chungah fahnak pakhat man tuar ti lo ding bakin tuknak vual a in kha si. A zungzal i kan damnak hnga ding ca tuknak a in kha si. Oh, ka hung fiang. Hi vawlei i fahnak na in nai mi na luatnak hnga ding ca hi a rak si lo, lawng hi a rak si lo. Zungzal thihnak ding ca fahnak na tuar ding vialte hmual vialte kha a in dih cang. Zeiruang dah in dih? Khika tuar ding tuar ti lo ding in kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan tuar piak kha si. A kan tuar piak kha si. A inmi dantatnak cu luatnak kan hmuhnak caah a si. A kan dawtu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cu program pi cu serhram thawk khan a thawk cang i a fapa Jesuh Khrih chan lawng ah cucu tlam a tlinter. An tuknak vual thawngin zeitik fahnak tuar um ti lonak hmun a umnak ah kan umnak hnga caah a kut thir in an khenh. Na kut in sualnak na tuahmi ngaihthiam na sinak hnga ding caah a si i a ke ah thir an khenhnak cu na ke he sualnak hmun ah pan in na kalpennak ngaihthiam na sinak ca a langhtertu a si. A lu ah hling luchin an chinnak cu na thluak i bochan in Pathian zeirel lo sual kan tuahmi ngaihthiam kan sinak hnga ding caah a si i a hnak fe in an chunhnak cu na thinlung ah taksa nun nih an uk i thil ṭhalo in a khahmi zeitik hmanh ah i thian awk a ṭha lomi na lungput ngaihthiam a si cu vialte thihter i amah na nunnak chung a nunnak hnga ding caah a si. Zeitluk in na tlam a tling. Cucaah cun vailam tah panh loin nun thar hi aa thawk kho lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih vailam cungah bia pasarih a chim. Tuzan lei caan ah hin cu bia pasarih a zate cun a zate chim ka duh ngai. Caan ka nei lo caah a si. Ṭha ding ka ṭial dih. Sinain cu lakah cu pakhat te chim ka duh. Cu lakah pakhat te chim ka duhmi bia cu ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka kaltak timi a si. Ka Pathian, ka Pathian. Cu ahcun ka pa ti ti lo. Ka Pathian ti. Fapa sinak chung si ti lo. Zei nih langhter? Minung sinak in au cang. Pathian tel lo nun cu zeitluk na a fah hnga. Amah Pathian telpi lo na hmun cu zeitluk na tuar a har hnga. Nihin zong ah Pathian a kan telpi lo nak ahcun nun a nuam lo taktak hi, ar taktak hi. Thla na cam, na cam i ni khat te thla na cam lo ahcun tuar a har kan na theih tuk. Bible na rel na rel ni kha Bible rel lo kan na um ahcun zei a bau hnga ti awk in chun i tlak na tuar in a fa kha Pathian umpi lo nak hmun puah cu ṭih a nung dimi si. Bawipa Jesuh Khrih zong hi a pa nih a kaltak tikah minung sinak in a kaltak zei ruang dah kaltak kaltak phu a si kaltak ding ah a thlahmi a si. Chiatsernak ah Pathian kal bal lo. Thihnak ah Pathian thi bal lo. Thihnak cu minung ta a si, chiatsernak cu minung ta a si. Hi bia a chimmi hi bia a chimmi vialte nihin ah nang le kei cu paradise ah kan um ti cang hei ti bantuk minu minu na fapa zawn kha zo ko hei ti bantuk ka ti hal hei ti ti bantuk bia hna tampi pasarih a chimmi lakah hi thil hi hi bia hi Bawipa Jesuh Khrih a chimmi lakah tuar har bik in a chimmi a si. Ka pa ka pa zeidah tuah zeidah kan tuah ti ai hngal lo ngaihthiam ko hna te ngaihthiam zong hal piak hna cu. Atu hi cu amah pumpa tuarinnak kong si. Zeicahtiah a tuar a tuartu hi Jesuh Pathian si loin Jesuh minung kha a si caah fah a thei tuk. Jesuh minung a si caah fah a thei tuk. Jesuh minung cu chiatsernak chungah, thihnak chungah, Pathian um lonak hmun ah, chiatsernak chungah, thihnak chungah, Pathian um lonak hmun ah, khuachia le vancungmi hna an tuahmi fahnak vialte a tuartu, a cotu kha a si. Cu ahcun har taktak khi a si. Hika zawn ah hin fianternak ding caah hin Jesuh nih a chimmi bia pakhat te Luke 22 songma le pathum te kha zangfa ten. kan kau ta hna lai. I Luke 22 Mah Luke 22 he a zapi te rel ka dih rel dih ka duh nain a sau tuk sual lai caah 52 te khan ka rak rel lai. Cun amah tlaih awkah a rami tlangbawi upa pawl hna le biakinn cawngtu hna i an bawi pawl hna le upa hna kha a thawh hna i ti. Oh, mah ka rel ah khan ka lung a hung chuak. Hi vialte hna hi Judah mi an si. Biakinn ah rianṭuantu lawngte an si. Tlangbawi an si. Pathian bia a kengmi lawngte an si. Nawlbia a zulmi lawngte an si. Pathian a ṭanhmi lawngte an si. Phungbia a thiammi lawngte an si. Kha vialte hna nih khin dakaw Pathian fapa an biakmi fapa Jesuh cu tlaih dih an rat hnawh cu. Sual an phawt ko cu. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeidah an thinlung a um a ruang an mah a si lo thlaici a tuhtu pa thinlung le ruahnak ruangah an rak kan tlei an rat kan hnawh ti kha Jesuh phi a ti le ဒီနေ့မှာယေရှုဖခင်ကိုဖမ်းဖို့လာတဲ့သူအားလုံးဟာဖခင်ကြောင့်မှအလုံးလုံးတော်သူများဖြစ်တယ်။အမှန်တကယ်ကျန်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်တယ်။ဖခင်ကြောင့်မှတာဝန်ရှိသောပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်တယ်။ယူဒာလူမျိုးတွေဖြစ်တယ်။ပညတ်တော်ကိုကျင့်သုံးတဲ့သူတွေဖြစ်တယ်။အဲဒီလူတွေကဖခင်တကယ်သားတော်ယေရှုဖခင်ကိုဖမ်းဖို့ရန်အတွက်လာကြတယ်။အံ့ဩစရာကောင်းပါတယ်။ဒါပေမဲ့ယေရှုဖခင်ကသူသိတယ်။သူသိတယ်။ဒီလူတွေဟာသူတို့ရဲ့အဖြစ်မဟုတ်သူတို့အထဲ၌ရှိသောမျိုးစိကြောင့်သူတို့လာတယ်ဆိုတာသူသိတယ်။အဲဒီမျိုးစိကိုတော်လှန်ဖို့ရန်အတွက်ကောင်းကင်နဲ့ဆင်းသက်လာတယ်ဆိုတာလည်းသူသဘောပေါက်တယ်။အဲ့ဒါကြောင့်သူ့စကားကိုနားထောင်ကြည့်။ဘိုးပနာလူပနာခထောနာဤဒမြဟိရှိနင်းလောချူဘန်းဇေချာဒဖိုင်နမ်လေထင်တာနနကရတ်နိုငါဒမြလည်းမဟုတ်ဘူး။ဘာဖြစ်လို့အဲ့ဒီသူတို့ချောင်းနဲ့ငါ့ကိုလာပြီးမှဒီမှာရံပြုတ်နေကြတယ်လေ။အေးစစ်စစ်ပဲ။တေတော့အနာမှာငါအမြဲတမ်းရှိတယ်မဟုတ်လား။နီဖာတင်ပင်နစနာဘျက်နာကုံကိုချုံတိုင်နန်ကဇာတုံလို့တဲ့ခါဘျက်တဲ့ခကဒုမီဆီမန်ဆေလို့တဲ့မဘျက်တဲ့ခကဒုမီဆေဇံဖာတဲ့နီချင်းကန်ဝဲရမောဆီမန်ဆေလို့အတူဟီချူနန်မလေမွိနာထောနာနန်ဇာနစီဟာဆီမန်ဆေလို့အတူအဟင်ချွန်နန်မလေတဲ့နန်မလေမွိနာထောနာနန်ဇာနစီတဲ့ခဗျာတေချုံအကလူလဝဆရာကတေခေါ်လာလို့စာခဗျာတေမွိနာချုံအမွိနာတေနာဟာဒီချာချွန်မွိနာချုံအလူအဟရချံအေထီနာတေနာဟာဒီချာချွန်ထီနာချုံအလူအဟောချံအေရာတေဒီကဆရာချရာလကလူဟောချံအေကျိုးချာချနန်တူခေါ်ချုံမီချုံတူနာငါဒင်းချံကာရေဒီတုကချံအေနန်တူဒေဝီလ်တေဇေတုကဟာရဇုံအာကလူနှောချံလိုက်နန်ချာနစေချစ်ခပ်ကတိလိုက်လောမချာချွန်တုကမနဇောမနဆွလနာအကလပီတူတူဖာကေဆွလနာအဖူတူတူဖာကေတူဖာဘန်တုကဘကနတူဟေကာဆောမလာပထုမကန်ရဲဘန်တုခစေအမူလမေဒီမီတူအငိဘန်တုခန်အိုအန်လောတင်အုံတေ Zero lo an lo um. Cu o an lo in um na har na hmun chungah o an lo tein te ding kha a rat hnawhmi a si caah chung thil kha a luh hnawhmi a si caah muinak ṭhawnnak nan caan a si. Luke kule chungah tlangbawi upa pawl biakinn cawngtu hna an bawi pawl upa hna an si. Muihnak nih a langhtermi cu ceunak a um lonak. Hika hin muihnak ṭhawnnak a ti. Muihnak a um lo cu ceunak um lonak, ceunak um lo Pathian um lonak, Pathian thei lonak hmun. Cucu Satan nih a pehnak minung nunnak kha chim duhmi si. Cu muihnak cu hrawh a hau. Cu muihnak cu tei a hau. Pathian a duh lomi hna cu Pathian theihnak hnga ding ca thlen piak a hau ca cu ahcun ka lu a hau. Pathian a si ti riangmang incarnation minung sinak aa lak timi cu cu kha si. Kha kha si. Minung tuar hnga ding vialte minung sinak an a tuar. A har tuk ko le thla a cam i Pathian duhnak zulh kha a thim caah a kal. Ceunak um lonak, zungzal nunnak um lonak, zungzal nunnak um lonak, thihnak, pumsa thlarau thihnak a langhter. Muihnak lakah a kalmi cu zungzal nunnak a ngei lo. Zeicahtiah Pathian kha an hmu lo. Pathian an hmuh khawhnak hnga ding caah cun cu muihnak cu phaya te khi ti si nai phu ya an tue eri အမှောင်ကိုဖြိုခွင်းပြီးမှအလင်းလင်းစိတ်ဖို့ရန်အတွက်ယေရှုဖျားဒီလောကကိုဆင်းသက်လာတဲ့အတွက်အဲ့ဒီအမှောင်ထဲကိုယေရှုဝင်သွားပြီအဲ့ဒီတေချင်းကိုနိုင်ဖို့ရန်အတွက်ယေရှုဖျားတေချင်းမိစုမှန်ကိုအောင်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်တေချင်းထဲသို့ယေရှုဝင်သွားပြီကျင်ချင်းအမင်္ဂလာကိုနိုင်ဖို့ရန်အတွက်ယေရှုဖျားသည်ကျင်ချင်းအမင်္ဂလာထဲသို့ဝင်သွားပြီ Tang bawi pawl kha raithawinak a thiang bik hmun ah an luh bantuk khan kan Bawipa Jesuh Khrih cu nangmah le keimah ca raithawinak tiang muihnak teinak hnga ding caah thihnak teinak hnga ding caah a thiang bikmi hmun ah a lut cang. Cu muihnak a ṭhawnnak cu Pathian hmuh khawh loin nunnak kha a si. Pathian duhnak zul lo, Pathian hmuh khawh lo ṭhawnnak nih a ukmi nunnak kha a si. Cu vialte nunnak neitu cu hodah a si? Khuachia le a vancungmi an si. Cu vialte nunnak chungah cun rian an ṭuan. Cucaah minung cu kan hua lo. Sanhenri le tlangbawi pawl kha hua hna lo. An chung i a ummi muihnak tu kha cu a hua doh ding a kal. Cucu Paul zong nih kan dohmi hi minung a si lo ee. Vancung ah a ummi sual ṭhawnnak, khuachia, thli lak a ummi kha kan dohmi a si tiah a rak timi kha si. Muihnak tei dingah muihnak ah a luh ahcun hliamhma hremnak hmuhnak ah luhhnawh a hau. Thihnak tei ding ahcun thihnak ahcun a luh a hau. Cucaah hi vialte mah hi taksa in doh in tei ding ahcun vancungmi tampi au i tei khawh si ko hmanh selaw kan Bawipa Jesuh Khrih cu kha vialte hlawt ta in harnak chungah a luh kha a si. Catluk cun Pathian nih a kan dawt, kan ca i temtuar innak vialte a tuar. A pa zong nih a kaltak cuahmah lio zongah kha vialte kha midang ca nunnak an hmuh khawh nakhnga ding ca kan Bawipa Jesuh Khrih cu hi vawlei cungah hin a ratnak a si. Isaiah 53 paruk in pahra atu kan relmi vialte mi zeipoh hi thisen in nawlbia a hrawhmi paohpaoh hi thisen in khawl a hau bantukin nawlbia a hrawhmi kan caah thisen in a kan khawlpiak. Sualnak hi thisen in thian a hau caah sualnak vialte kan thian khawh nakhnga a thisen in a kan khawlpiak. Amah thawng lawnglawng in khamhnak hmuh khawh a si. Zeicahtiah vawlei cung dihlak ah hin a kan khamh kho dingtu min dang zeihmanh a um lo. Lamkaltu 4:12 ah kan hmuh bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih dah ti lo ahcun thisen in a thiangmi thisen nih a khamh khotu um lo caah a kan khamhmi a si. Cu tluk cun Bawipa Jesuh hi kan kan a kan dawt. Peter nih Jesuh a hlawt lio ah khan ka rel tikah ka thinlung te ah ka hung ka hung hmuhmi cu Peter sinah Jesuh nih hitin chim sehlaw a dawh. Taksa dawtnak cu a dong kho. Peter taksa in na ka dawt ka hngal. Sihmanhsehlaw na ka dawt tuk ka hngal. Taksa dawtnak cu harnak ton tikah a ing kho tawn lo. Harnak taktak teitu cu a rak si lo. Ṭhat lio ah i dawt khawh a si. Mi ṭha caah cun nun pek khawh a si. Mi ṭhalo caah nun pek i dawt cu a har taktak. Luke 22 ah kan hmuh, 59 kan hmuh. A voi khat ar khuan hlan ah voi thum a hlawt. Jesuh nih a theih ca A rak thei cia dih. A rak thei cia dih. Jesuh nih a mitsir in a zoh. Peter, mah kha kha pei kan rak i chimhmi cu a si cu. Nangmah nih kan dawt na timi cu dawtnak tling a si lo ti cu ka rak hngalh i pei na ka hlawt lai tiah kan rak timi kha a si cu. Asinain kei cu na ka hlawt lawng si loin nangmah ruangah nangmah na ka hlawtmi nakin a har deuhmi harnak ka tuar thluahmah lai a ti. Peter cu a tho i lunghno ngaiin a ṭap. Dawtnak taktak nih mi nunnak a ser. Ral in kan ser hna lio caan zongah a dawtnak taktak kan vun theih lio ahcun kan vun theih taktak tik ahcun lunglawmhnak hmaikhah lonak a cung i dawtnak neihnak mithli a luang. A sual ti thei bu in zeitik hmanh ah kan philh lai lo timi kha a mitsir ah a hmuh. Na sual ko, ka sual ko ti a thei ko bu ah Peter na sual hi kan phaw lai lo. Kan phaw lai lo lawng si lo. Zeitik hmanh ah kan philh lai lo. Kan dawt zungzal lai. Tia timi kha a mitsir in Jesuh nih a ven ah khan Peter nih a hmuh tikah a celh lo. Oh, hi tluk hin dah a ka dawt mu tiah a mithli a luang, a ṭap. Cucaah hi vailam hi kan caah a biapi tuk. Hi dawtnak hi kan caah biapi tukmi a si caah vailam tahnak tel loin Khrihfa nun aa thawk kho lo. Khrih tel loin Khrih nun timi um kho lo. Cucaah nihin ah Jesuh Khrih thihnak caan kan phak lio caan zong ah hin hi Pathian bia thlum nih hin a thihnak sullam nih hin kan nun kan ser seh law vailam ta hlaphuah hla nih a ti bantukin vailam ta hram kan phakpi mi hna cu kan sui luchin dawhtertu an si lai. Vailam ta hram kan phakpi mi hna cu kan sui luchin dawhter tu an si. Zei ruangah misual vialte vailam ta hram an phak lo cu ngaihthiamnak si kho lo. Sual thian khawh si lo. Kan za tein vailam ta hram phak hnu lawng ah a thisen i khawh lawng ah Pathian hmaika ah miding kan si kho timi hi nihin ah Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. A theitu nan zate Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Amen. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak in kan dongter.